Operation khai Guwahati o Shankar Netralaya thangwi khlaijakha. Khlaijakmani no tabuk oil dajak mokolo. Hwnkhe oil no tikhlaina thana nango. Hwnkhe lens bo pal tongna nango ta. Atwi ni doctor sai rohoro. Mane doctor ni nuk phano agini swk jat clear khe to nukliya, nwng choli drop wng thanai hin sao ta borok. Acha, acha. Hwnkhe eko lens bo pal tongna nangnai hin sao ta. Hwnkhe borok sao lens pal tongnani lens ni dam no prai 37,000 kwlai ano hin sao. Kolsa da na kolnwi? Kolsa. Kolsa yang kolsa khe nukliya, yagra kala khe ekdom nukliya. Abo khe nukliya ekdom? Ekdom kong thangkha yang goi thangkha bo. Oh. Mane ta kaisa nukmani chance tongo ta? Yang khai ko tak operation khai oil dai rohorjak ta borok. Acha, acha. Yang ni ko debra kala ni o kha. Buphuru simi nukya wngkha nini abo? Ani mo iko tak bai prai 3 bosor kanai to honle. 3 bosor kanai kana? Treatment khaimang, khaimang, khaimang iko. Nok ni bo rang puisa rok pai bisukha, hwnkhe jaga rok bo buini yago mang jotono kwlai thangma khe. Ekdom rang puisa kwrwi sukha ta, hwnkhe takhai iko abagwi no bubagra ni aro thangkha. Saijo ni bagwi thangmani hwnkhe bo sai rohoro bwskango ang thangphuru. Tai 4 din nasing di hinwi sao bo. 4 din opekha khai di hinwi sao ta. Hwnkhe 4 din opekha khai di hinma bisingo eko tabuk 1 sapta kai tongkha ta. Chwng 16 tarikh o thangmani. Hwnkhe abono ta bwtwi bo nai tam saswknai kota bwtwi bo buphuru bo tam khaino. Abono chwngbo bini dagimung, bini naharmungno phaimani. Hakheno takhuk chwng je mansak to chini je chwng chubanai. Hakheno nono chwng success khaisuk kwlangmaya phano. Tei ulo chini sai ukolok rogo kebo Tiprasa rok chini 19 dopha jati rokno nono tei kisa help khainani bagwi chini thani bo request tongnai, haiya diba? Hoito bubagra phano. Adino bubagra mwtwi sao ta. O da Mihir no mwtwi sao. Mihir nwng naikhe de, naiwi nwng joto collect khai mansa khaiwi, baki pung hwnkhe ang sokung rohornai sao ta adino bubagra. Kok rijak hwnkhe. Adino tini kok ri hota. Hwnkhe abo se bwswk bo rohorno abo kunu saimaya ta. Bwswk bo rino. Hwnkhe swngo bubagra bwswk rok nangno ba hinwi swngmani. Hwnkhe ang sakha bubagra ani yago prai 10-12 hajar moto tongo, hwnkhe ang tei 40 hajar rok mankha hwnkhe choliwo hinwi sakha ta. Hwnkhe bo tongo da akon, hinwi ano prai adha ghonta moto achuk tongkha aro. Hwnkhe ulo khe last o o borok meeting khlaimani room o thangwi bo aphuru sai rohorkha ta. 4 din somoi rwdi, 4 din bisingo no wng thanai hinwi bo sao ta. Hwnkhe tei baki rang bo pungya hwnkha hwnkhe bo subung rohornani hinwi a kok sao ta. Bwswk bo rohorna abo to mwswk. Hwnkhe yo chwng Ready. Chwng tini chini bubagra sai rohormung bai chini takhuk Dipankar Debbarma bini nogo phaiwi chwng tini chini bubagra naharmung bai Tipra Mothani twi wngwi pal khe je kisa misa collection khaimani tini chwng bini nukhungo ri kwlang hanai. Hwnkhe je chwng chukmani kisa misa collection khai tabuk chini o jaga phaijak tongo chini 29 Krishnapur ni block president, Kalyanpur ni vice president tongo, hwnkhe TWF ni wngwi chini borom gwnang Tabashi tongo, chini district ni secretary tongo, tai ang ni se YTF ni general secretary tongo, tai kwbangma leaders rok, VC ni chairman rok tongbaio, hwnkhe je jara tini manjaknai borok phaikha, hwnkhe chwng tini chini palni yakti kheno tini chwng chini takhuk Dipankar no mwtai rok dakti dakti hamri no nangthun, je chini chwng chukmani tini chwng yaphlek tongnai. Tei bubagra bo chubanai, tei bubagra bo omoni logi logi no chwngno chubachu rwnani sahojak. Je ma tei omo bai wngya, omo bai tong glak asa khaio. Abo je chwng ma mana abo toni phaigra kha, bwskang salo chwng nangkhe teisa collection khailai phinai. Jora komni bisingo chwng jeswk mano aswkno tini rwlai. Romlaidi, romlaidi, rom. Abo se romdi. Abo do. Rom. Abo do extra mo. Abo do rom sir.